all of me. Why don't you take all of me? Íva líka og það köllum við Icelandic Knives og annars er eins og búð hérna einhver smá búð á vegstæði sem að við svona vendum, leggjum löka hand á hnífa hérna eða þá vinn í byssum hérna fyrir hérna. Nú ég búin að vera hérna í einhver 4-5 ár og starf sem við byrjaði hjá mér hérna fyrir svona rúmum 20 árum og allt hefst þetta á því að ég fer í nám út og smíða, sem sagt, að læra að smíða byssur í skóla út í Belgíu og er þar í 4 ár. Og ég var nú svona oft með þeim að var stóði við þjölinni og þetta var fór mikið fram á svona smíða stykki í byssur í höndunum og tekna á hanna byssur. Að þá var ég oft að hugsa með hvað geti ég notað þetta handverk annað hérna upp á Íslandi til að hérna smíða eða gera eitthvað og hérna einn daginn að þá rekst ég á auglýsingu þar sem að vera auglýsa hnífasýningu í Brussel á vegum BKS sem er Belgian Knife Society sem ég er reynda búin að vera meðlumur í síðan og verið sem að fekk velun einu sinni hjá þeim, Silfur Þjöl fyrir hnífasmíði og hef haldið sambandi við þessa vini mína þar og bæði til ánægju og þekkingar tekið þátt í sýningum í Belgíu á þeirra vegum og ég hef einnig haldið sýningar í Finnlandi Helsinki Knife Show og eitthvað meira oft verið náttúrulega hérna með sýningar hérna heima við verðum handverksmenn ársins 2012 í Hrafnagili fyrir smíði á íslenskum veiðhníf og það var talsverð upphefð í því. Skóla byssusmiðana smíðaði ég minn fyrsta hníf og hann er algjörlega handsmíðaður og þetta hérna gróf skólasystir minn í hnífum fyrir mig, Helena Gondel heitir hún, ennþá hitti hann á stundum, hún er belgísk. Þannig að hérna var uppi staðan að logoinu Jóð Vilhjálmsson og Hjörtur vinnum Hjartarsson en hann þegar ég opnaði fyrst á Norðurstíga þá kom hann með logoið tilbúið til mín. Þá var hann búin að svona aðeins að útfæra þetta öðruvísi en þetta er sem sagt minn fyrsti hnífur hérna. Allt stál sem við notum er að bestu gerð eins og ég sagði á hann og það er þetta er erfafell 34 þar sem við notum svona mest fyrir utan damaskustálið en í damaskustálinu eru tvær stáltegundir, það er erfafell 34 og PMC 26 sem er í sem sagt damaskustálinu og þess að auðvelda mér smíðina þá hefa vinir minnir í stálnöst í Hafnarfirði þegar hafa skorið fyrir mig út öll blöðin og hérna úr stálinu, það notaði svona sérstaka vaskurðavél og þannig að ég fæ sama form á öll blöðinu síðan er að tanda minnan eftir og hersla þegar ég búið að skera blöðina þá er hérna blöðin formuð til og það er allt gert í höndum á klípuvél síðan eru blöðin hert við 1050 gráður í 2 tíma, kæld í olíu og síðan þarf ég að afdraga þau í 200 gráðum í 2 tíma á eftir og þá er bara fín smíðin eftir, það er þess að vinna, ég að smíða þessi blöð og ná fram góðum eiginleikum þannig að þau séu sterk og hérna haldi vel biti. En það eru með blað sem var að smíða úr damaskustáli, svo kölluðu mosaic damaskus
og það úgrænumaður Greg Force heitir hann sem að smíðar þetta stál marglaga og kalla mósæk, það kemur ekki fram fyrir en að við erum búin að herða það og finna sér að blæða þá framkvæmum við munstri fram með síru en þannig að munstri sést ekki í því núna, nú erum við að fara að herða þetta blað og við setjum það inn í ofnin í svona hálftíma í 870 gráðum og Celsius. Nú lefum við vera í hálftíma, 40 mínútur og svo komum við út og kælum það. Sex stykki í smíðum og það sem ég er að gera núna er að forma hérna með grip hérna. Nú er svona gróf smíðað allt. Hreindir, nota og vörtusvín. Vörtusvín hérna er þessu. Hérna, hreindir, vörtusvín. Og þessi viður hérna heitir Ambunia. Og þessa vél smíðaði meistari minn í Hnífasmiði, Wolfsburger.
að smíða hana fyrir mig þessa vél svona 2004 og hérna Úlburger var mjög þekktur nývarsmiður í Þýskalandi, bjó í Rínadalnum, ég fór margar ferðir í Rínadalinn og Burger tók alltaf vel á móti mér og ég var með honum á vegstaðanum stundum. Ég brasaði með því, ég veslaði mikið við hann, hann kenndi mér mikið af sinni tækni og perslu og lífum og klípun og það var ómetanlegar þessar heimsóknir mínar til úr Burger. Og þessi vél, hún snýst ennþá og hérna, þetta er svona multi græja, þetta breiddinni, skiptum hjól og hérna aftur og bak og áfram til á henni mismunandi hlaðastillingar og það er klikk á henni Hérna er Vax, þetta er hannað af British Museum, þeir notaði þetta á beinagryddur og hérna gamla spýtur. Þetta var hannað til þess að varði þetta gömul bein og ég notaði þetta hérna til þess að setja á hnífana, þeir eru í henni í vinnslu. Þetta gengur til dæmis hérna inn í viðinn og hérna varnar því að hann svona breyti sér með tímanum og sprengi. Þannig að það er svona næsta skrefur að nú er bara komið í formið, nýfurinn, næsta skrefur að vinna niður með fínni og fínni pappír og endingu verður þetta orðið fín púsað. Vasanýfurinn, stærri gerðin, þessi er grafin út af Veronique Grojan heitir hún. Hún er belgískur grafari, var í skólanum. Þessi nýfur númer 54 og hún hérna hefur grafið marga nýfa fyrir mig og ég fyrir byssur. Hún vinnur líka fyrir Holland og Holland, Birthday, Mauser, marga af þessum flottustu nývarsmiðum.
Hérna er persónlega hnífar. Svona hann er ekki til sölu þessi hnífar. Vinur minn Pierre Dam gróf þennan hníf út fyrir mig og hérna færði mér hann. Þetta er Þórshamar. Við sjáum hérna hamarinn í 24 karata gulli og síðan sjáum við hafrana hérna. Þeir eru hérna syngur megin á hérna og hérna er Þór. Og síðan er hérna hamarinn, hann náttúrulega olli þrumum og eldingum og hérna sjáum við þær. Allt damaskustál hefur nafn og það fer eftir munstrinu og nafnið á þessu hérna munstri hérna heitir Þór. Já, ætli ég ekki byrjaði að smíða vasan hefa 2012 en þetta var nú svona búið að vera svona lengi í huga mínum og hitt svona á sýningum úti flotta hnífasmiði sem voru að smíða vasanhífa. Þetta svona heillaði mig svolítið og ég byrjaði á því að náttúrulega var oft að taka svona vasanhífa í sundur og smíða þá upp og sjá hvernig þeir voru settir saman og tíðan var ég að hitta þessa vini mína þarna út og fekk svona ágætis tips hjá þeim eins og Alfred Dobner sem er mjög flottur vasanhífsmiður. Og hérna, það er, já, þannig að hérna 2012 sem að byrja að smíða, eða fer ég að teikna réttara sagt, þá svona sumarið þá átti ég ennþá teikni áhaldi mín síðan í skólanum og svona þessa gömlu aðferð og hérna svona sumarið var ég með þetta bara eldhúsborðinu og setti stundum niður og strokaði út og teiknaði og síðan ykkur tjánum haustið 2012 og þá er komin það útlitið og tekning af hverju einasta stykki og þetta fer ég með til vina minna inn í Stálnust og þar tekur tæknin við og þetta er skannað inn í tölvu tekningarnar, það er kall forrit eða hvað sem það heitir og hérna síðan þannig þetta var ótrúlega flott sko að sjá hvernig hnífurinn var til í tölvunni og þetta taka hvert stykki og laga þess til og láta hnífinn virka í tölvunni og síðan var bara stál sem ég flytti sjálfur svo er var fell 34 og hérna sett í skurðavélina og það sem sagt skorin út allt efni í hnífinn. En það er nú ekki þar með sagt að allt sé komið út af því að þetta þarf allt að fella saman og það er hérna þetta er hnífur númer 67 síðan á 9 árum er ég búin að smíða, ég er að geta smíða meira svona 10 hníf á ári og þetta er allt gert í höndum og til þess að fá þessa svona þá nota ég þetta með gömlu sót aðferðina í sóta hlutana til að fá það til að smella svona saman. Svo fæðist minnigerðin og það var reyndar einn vinur minn úti. Hann heitir Nicolo, hann vildi fá svona í síndunum svona stóran hníf og hann vildi fá sem sagt hann var Nicolo svona frekar smár lítill náungi og honum fannst þetta svona stór hnífur þannig að ég minnkaði þennan, við fórum bara í tölvuna og minnkuðum hann og mér minnir að það hef verið 18% á lengdina og 25% á þykktina og aðeins þinnra efni. Þannig að hann fekk hníf númer 2 að minnigerðinni. Þetta skeður svona
2016 sem að minni gerði verið til. Ég er ekki búinn að smíða nema 20 svona hnífa. Menn eru oft að býsna til því að þetta kosti sitt, en þetta kostar svona 3-4 daga í vinnu svona hnífur. Það er svona, þeir ættu að kosta raun og veru miklu meira. Síðan tók Veronika, vinkona mín í Belgíu, Veronika Grosjean, hún er að grafa fyrir mig hnífa. Og þessa tvo erum búin að grafa fyrir mig. Og það er eðal nota í skeftum. Ég er með hérna hníf í vasanum. Búin að vera í 4 ár. Hérna. Hann er nú með 4. Ég nota hann á hverju degi. Ég var ekki eitt hérna, ekki láta mig líða því að ég sé eitt hérna í hérna. Já, það var mjög eitt svona.